Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lur Blizzard baru datang ke lapangan. Kayaknya nggak akan parkir di lapangan lur. Blizzard ini lur. Ini mau sisihkan parkir Blizzard. Oh, iya. Di sini kabeh tak ayo. Ngalor iku wis. Ayo lur. Ayo lur. Bakalan nggak akan naik gitu. Iya delek kene sone bahaya. Muser-muser karena delek kene we. Cari amane Pak, ndak apa-apa. Mbene buri dhewe nomere. Wes. Bareng Pak sopir andalan lur. Bedlek lur tawa kene lur. Wes, cukup Pak. Lur Blizzard lur. Baru sampai di lapangan Blizzard. Ini. Net modun. Marono sing ditakoki supire lur rek ngene lur. Wes iso liwat wis. Ya Pak Om. Perjalanannya menyerukan, mudun. Aku udah iso munggah mambengi wis. Tanteni risor. Mambengi berarti gak rono mambengi. Ndak merono, nek sore aku sing ngupload video sore iku. Sing ro lagu sing aku jaketan lho. Kok jaketan mantelan. Niku. Iki lur barang Pak supir. Supir andalane lur. BST Factory iki lur mobil lur. Truke. Wes. Ayo lur. Nah iki. Wes. Diparkir kene lur ra iso. Gak iso megilan Pak. Bahaya jengat ning kono. Jengat ning iku. Lho nek ambles ning lapangan gak masalah iki jengat ning kene iki. Heeh langsung ngene. Akeh wingi sing nyantol kabeh, sing nyantol Bigwe, Ima nyantol Monas barang. Tolasap. Halo. Iki lur penari-penari mbok sapa iki lur? Iki lur. Blizzard iki lur. Dengok lur kabele nggih SPL ya lur. Maksud iki keren. Ono paling arep situ lur. Istimewa lur. Lur. Tarik lur nyalur situ le. Wes. Mas itu. Tak iki kira wis. Kabele SPL lur. Jenenge produk SPL lur. Nek kabel beda iki bahaya iki lho. Master. Di double oh di jumper iki lho kaya lho. 4 mili semua lho. 4 milian lho jamberane lho. Master serit lho. Ya kita lihat dari depan lho. Blizzard lho. Sudah datang. Wah iki lho. Review lenrene lho. Lenrene pakai kabel ukuran piro ya lho? 25 4 mili lur. 415 lur. Kalau 415 mungkin jadi 3 mili lur mungkin lur. Kalau ini karena 415 cuma satu spikon. Kalau yang ini cuma 2,5 lur. Nah, mungkin apa? Dari mana? Dari Malang, Pak, sone. Malang mana? Kalau Malangnya Blizzard iki endi yo? Turen ah, Turen Blizzard. Pokok gak ngerti aku lur, anu nek daerah Blizzard iki tekan ndi, pokok Malang lur. Gak tahu, Pak. Ini lur. SPL. Ini driver rack-nya satu buah kayaknya lur. 10 in-nya lur. Dari dekat seperti ini. Ini gantung 12. Gantung 12 box. Kalau subwoofernya 14 lur, harusnya 15. Cuma karena ditata berdiri lur, karena nggak mau medannya 4,5 meter, ini 4,20 meter lur. Jadi ketinggian box itu kurang lebih 75 lur, 75 3 meter. Yang tengah itu 120, yang sana 3 meter, jadi 4,20 meter lur. SPL 457 Blizzard lur. Aku ora ngerti lur, daerah Blizzard ndi lur. Oh komen ae lur. Sing ngerti daerah Blizzard lur. Tim Sotok SPL iki lur. SPL. Iki lur, SPL. Jadi digantung seperti ini, sistemnya by M ini lur. Kalau
BM apa di link apa by M ya lur. Oh di by M lur. Iki siji iki lur ya lur, di by M lur, di by M karena speakernya mancep 2 lur. Kalau di pasif jelasnya 1 aja lur, karena ini oh ini 2 lur yang dipakai lur. Ya lur, by M lur, cuma 2 lur yang dipasang lur, nah dipasang semua lur. Nih kalau yang ini dipasang semua, kalau yang ini dipasang cuma 2 lur. SPL kalau speaker iki lur 18 in lur. Wah, boke kayak ngene iki lur, mending lur nek boke lur tampilannya lur. Tampilannya bagus lur. Ini derajat-derajatnya kalau kita mau naikkan. Nah, ini lur. Jadi lenrenya 12. Unit subwoofernya 14 lur. Sepil baru datang nih lur. Blizzard ini lur. Kalau kemarin lihat mixernya itu pakai Allen Head, kalau DLMS nya nggak tahu lur pakai apa lur. Kalau mixernya pakai Allen Head SQ lur, pakai SQ ya, nggak salah lur. Ah ini lur ada keterangannya. Future two-way pasif conclude by M lur. Bisa pasif bisa by M. Kalau responnya bisa sampai 50 Hz sampai 20 kHz. Kalau maksimal SPL sampai 132. 2 kali 10 in custom woofer. HF-nya 1 kali 3 inch lur. Jadi 3 inch. Ini 8 ohm. Kalau RMS LF-nya 800 watt. Kalau HF-nya 300 watt lur. Jadi driver hack-nya 300 watt. Untuk mid-nya 800 watt lur. Konektor plus 1. Ini yang 2 plus 2 min kalau di Spicon. Itu lur sudah terlihat. Multi bridging system ini lur. Berat 40 kilo lur. Warna finishing black color. Nah, ini warna putih. SPL Indonesia lur, ini lur. SPL Indonesia. Faster 2110. Ya, subwoofernya juga faster lur. Mau aku ngecek pas lur. Tak dengoke lur, cendap. Iya lur. Faster 118 lur. 118 210 lur. Jadi Faster 118 dan 210. Nah ini lur, Faster series tipe lur. Iki aku pomong iso ndengok teko cedek lur, tapi ndak iso munggah lur. Iki lur. Jadi sistemnya katanya terlihat by M lur. Itu dulur, jadi kita melihat SPL dari dekat atau SPL Blizzard ini lur. Blizzardnya SPL ini. Pakai SPL audio ini, full komponennya SPL audio. Ini baru pertama kali mau turun di Lumajang Blizzard ini lur. Jadi yang baru turun di Lumajang HRC juga baru turun di Lumajang lur, karnavalan. Kalau lenrenya mending lur, tampilannya oke. Ini dipadukan seperti ini tampilannya sangat oke lur. Ini posisinya suasananya mendung lur, jadi kurang bersahabat kayaknya lur. Semoga cepat reda lur. Kalau beamnya besar-besar ini lur, 380 ini lur, 3. Iya lur, 380 lur. Tiga puluh lur, beamnya lur, 330. Ini ketinggian di 4 meteran lur, nggak sampai. Kemarin diukur 370, diukur 375 lur tinggian. Oke itu lur, ini bareng Blizzard baru datang di lapangan lur. Sampai di sini saja bareng Gusti Pro.